Débuter l'auscultation cardiaque à gauche par l'apex du cœur et se focaliser sur la fréquence, le rythme cardiaque, l'intensité des battements et d'éventuels bruits surajoutés. Ausculter ensuite plus spécifiquement les valves mitrales, pulmonaires et aortiques, toutes situées entre la pointe du coude et la pointe de l'épaule. Continuer à droite, où certains bruits inaudibles à gauche peuvent être perçus, notamment en regard de la valve tricuspide.